Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. 203 fami vinn propriyeter lakaz NHDC dan Mare d'Albert. Premie Minis ki ti laba dir ki so gouvernman fer bann rev vinn realite. Ek dan sa zournal la, nou pou al zwenn enn fami benefisier. Retour trionfal pou Noémie Alphonse ek Anaïs Angeline ki finn fer bann explwa dan sanpiona dimond de para-atletism dan Zapon. Zot inn gagn enn akey salere dan airport. Dan sekter telekominikasion, konpagni Emtel pe kote lor labours Moris. So lof finn aktive azordi ek li konsern plis ki 110 000 aksion. Bann Morisien ena bann persepsion bien pozitif lor zot travay ek lor zot saler. Se seki zot panse inn amelior kalite zot lavi dapre enn sondaz firm Analysis. Ek dan bann nouvel deor, pe fer extra so dan plizier rezion dan Lenn. Bann lotorite pe mem met an gard kont enn risk de lasesres. C'est un nouveau letap pou 203 fami. Zot inn vinn propriyeter de enn lakaz azordi. Seremoni de remiz de kle rezidans NHDC Hortensia inn fer dan Mare d'Albert, enn proze ki inn kout inpe plis ki 583 milion roupi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn remet sinbolikman bann lakle a de trwa fami. Dir sa bann lakaz la, li enn sinbol de dignite pou enn dimoun. Premie Minis dir ki gouvernman inn angaz li pou ki li pre avek bann fami ki dan le bezwin. De 2015 ziska azordi, 4616 lakaz NHDC inn fini livre kont 2459 sou rezim travayis. Sef gouvernman inn osi sit bann mezir ek prestasion sosial pou soutenir bann Morisien ek dir ki gouvernman pa vann rev, me transform zot an realite. Nou, kan nou dir nou pe al angaz nou pou fer bann proze, nou pa zis koze, kouma ena sertin fer dan lepase. Koze fasil, vann rev, apre ou trouv nanye pa arive. E kan nou ti anons, par exanp, proze konstriksion 12 000 lakaz, ou kone ki kantite lopozision ti pe abwaye dan parlman? Sak semenn, pou dir, kan nou anonse, be, kote? Nou pa trouv pe arive, nou pa trouv kiksoz pe fer. Me konstriksion lakaz. Dayer, mo sir parmi la, ena boukou dimoun kone, li pa di zour o landime. Se tou enn travay ki ena pou fer. Valer di zour, lor 38 sit, ena 37 sit ki travay inn fini koumanse. Si nou pran 2005 a 2014, gouvernman travayis, inn livre 2459 lakaz dan antie Moris. Nou, 2015 ziska zordi, si mo kont isi, a Mare d'Albert, 4616 lakaz NHDC. 4616 lakaz NHDC, nou pe koze la. Me aster, si mo azout, bon, mwa, mo kone, mo fran. Nou proze ti konstriksion 12 000 lakaz. Nou pa pe reysi konstrir le 12 000 lakaz dan sa manda la. La, nou pe al konplet 8000 lakaz. 4000, le DPM pe deza travay, pe get terin pou nou al konstrir le 4000 pou prosin manda. Me si ou azout sa 8000 lakaz ki pe kontra inn fini done, pe konstrir, e dan sertin ka, nou pou fini livre la. Mo pa pe al donn dat eleksion, prosenn eleksion zeneral, me mo kapav dir, nou pou fini livre sertin lakaz avan nou al dan eleksion zeneral. Enn fami inn trouv so rev realize, zot inn gagn enn lakaz desan dan Mare d'Albert. Anefe, lafami Luckon ti pe viv dan bann kondision difisil e la zot kapav anvizaz lavenir avek enn lespri trankil apre ki zot inn gagn lakle de zot nouvo lakaz NHDC. Sa inisiativ la, li montre politik gouvernman pou permet bann Morisien gagn enn lakaz. Bann Luckon, zot res dan sa lakaz la ki trouv dan Plaine Magnien depi boukou lane. Vinoba limem inn konstrir sa lakaz la, enn batiman an bwa avek fey tol. Me a sak fwa ki ena move letan, zot gagn boukou problem. Delo rant dan zot lakaz. Enn sitiasion insoutenab pou sa papa ki ena sis zanfan la. Zis lasam, lakwizinn, zanfan, tou pe ser sere pou reste. Epi tanme pa fasil. Mari koule. Me bon, zanfan gagn problem pou dormi aswar. Bizin leve pou bouz lot kote, bouz isi. Mwa, masinn, mo bizin avans masinn, kot koule. Depi lontan, mo ti atann pou gagn lakaz beton. Mo ti atann, pa ti espere, konpran. Nou dir mersi, nou ena enn Premie Minis koumsa, epi bann ti dimoun, nou resi gagn lakaz beton zordi. Apre boukou lane, lobskirite finn sed laplas a lalimier. Sa fami la pe trouv zot lavenir ameliore. Zot enn bann benefisier enn lakaz NHDC dan rezidans Hortensia dan Mare d'Albert. Siklonn bizin asize, gete kot pe koule, tousala, pa kapav dormi. Nou res bien dan lakaz tol la, dan bez pou reste. Piti piti nou res dan lakaz tol, zame ti krwar pou vinn res dan enn zoli lakaz koumsa. Nou bien kontan. Aster, Vinoba ek Soupriya ena boukou lobzektif, parmi amenaz zot lakaz bien vit pou koumans enn nouvo lavi. Mo remersi Premie Minis ki linn fer nou rev vinn realite e mo fer li dhanyavad pou sa. दुख भरे दिन बीते रे भैया, अब सुख आयो रे। रंग जीवन में नया लायो रे। ओ, दुख भरे दिन बीते रे भैया, अब सुख आयो रे। रंग जीवन में नया लायो रे। होए होए, दुख भरे दिन बीते रे भैया, बीते रे भैया। देख रे घटा घिर के आई, रस भर भर लाई। देख रे घटा घिर के आई, रस भर भर लाई। ओ घटा घिर के आई। छेड़ ले गोरी मन की वीणा, रिम झिम रुत छाई हो। छेड़ ले गोरी मन की वीणा, रिम झिम रुत छाई। ओ घटा घिर के आई हो। ओ, प्रेम की गागर लाए रे बादर, बेकल मोरा जिया होए। प्रेम की गागर लाए रे बादर, बेकल मोरा जिया होए। दुख भरे दिन बीते रे भैया, अब सुख आयो रे। रंग जीवन में नया लायो रे। ओ, दुख भरे दिन बीते रे भैया, अब सुख आयो रे। रंग जीवन में नया लायो रे। होए होए, दुख भरे दिन बीते रे भैया, बीते रे भैया। ओ, दुख भरे दिन बीते रे भैया, अब सुख आयो रे। रंग जीवन में नया लायो रे। होए होए, दुख भरे दिन बीते रे भैया, बीते रे भैया। Depi fevriye ziska zordi, 400 madam atraver Moris inn gagn bann masinn koud, sa pou permet zot kre zot prop mini-antrepriz. Enn inisiativ de Smile Train Association. Dernie lexersis distribision ti fer dan District Council Moka, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Lady Sarojini Jugnauth, ki marenn de sa asosiasion la. Dernie lexersis distribision bann masinn a koud a bann madam finn fer dan Konsey Distrik Moka, sa merkredi tanto la, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sa linisiativ de Smile Train Association, li viz a permet a bann madam lans zot mini-antrepriz ek sibvenir a bann bezwin zot fami. Sa li pou ed mwa boukou. Mo kapav fer mo bann dra. Tailor, li pa bizin donn enn dimoun koud, mwa mem mo kapav fer li. Nou ena enn gran fierte pou nou Premie Minis ki nou resi gagn nou masinn a koud, nou gagn bon zafer pou nou servi. Enn gran loner pou nou, PM pe donn masinn, tou sa bann housewife la, sa pou enn gran ed pou zot. Tou dimoun ena enn kiksoz pou koud, pou fer, sirtou bann ki ena ti bebe, anfin, ninport, an zeneral, tou dimoun. Marenn de lasosiasion, Lady Sarojini Jugnauth, ti osi prezan. Ena bann madam ki pa kapav sorti parski zot ena bann paran andikape, ena bann mama ki pa kapav sorti, malad. Donk, nou ti bizin pans sa bann dimoun ki res lakaz la e ki kapav, enn zour, gagn kelke sou pou zot kapav roul zot lakwizinn. E donk, se koumsa ki nou pans a nou donn enn masinn plito, parski ou kapav dir work from home. 84 madam de rezion Moka ti konserne par sa lexersis la. Sa lelan de Souy Daga la, se osi pou ed bann mama e bann madam vinn enn tipe enn ti antreprener. E anmemtan, nou donn enn ti koudme lekonomi. Smile Train Association li angaze osi pou rann aksesib bann swin a bann zanfan ki atin de bek de liev. Plis ki 250 sirurzi finn fini fer avek sikse dan Moris. Delegasion morisienn ki ti partisip dan Championnat du monde de para-athlétisme dan Zapon inn rant Moris yer. Zot finn gagn enn lakey a oter de zot performans. Noémie Alphonse, champion du monde, ki'nn fer listwar spor morisien, alor ki Anaïs Angeline inn gagn tit vis-champion du monde dan so an longer. Bann pros ek bann personalite ti prezan dan airport pou akeyir zot. Enn akey trionfal o son ravann ek bann lezot instriman tradisionel. Moris finn briye gras a Noémie Alphonse, chanpionn du mond 100 met T54 ek vis-chanpionn du mond 400 met T54. Lazwa ek lemosion lor de bann retrouvay avek lafami ek bann kamarad mardi aswar laeropor. Lobzektif, se te vinn chanpionn du mond e vinn enn chanpionn paralinpik. Boukou atlet, sirtou, inn sanz zot rekord, sirtou bann gran, gran pei. Aster bann konkiran la, zot lizie rive lor Moris. Ena mem inn demann nou si zot kapav vinn fer zot training camp a Moris, kot nou propoz zot, ena Côte d'Or aster. E, ben, nou espere ki dan le mwa a venir e mem lezane a venir, nou ena pa zis bann atlet olinpik ki vinn Moris pou fer zot training camp, me osi bann atlet paralinpik. E Côte d'Or, se linfrastriktir la pli inportan, sirtou pou nou. Kot nou, nou san infrastriktir, nou ti antrenn redwir, aster nou antrenn Côte d'Or avek so bann infrastriktir, se la ki sanzman la inn amenn. Anaïs Angeline, de son kote, finn gagn meday larzan, so an longer T37. Mo tre kontan, kom mo'nn aprann mo vis-chanpionn du mond. Tre strese pandan la konpetision, me azordi, boukou de sakrifis, boukou de travay asarne, intans. Moman fierte pou bann pros ek akter lemond sportif ki finn vinn akeyir bann paraatlet. Plizier nou bann partisipan finn realiz bann bon performans. Nou dan 10 final, trwa meday, e la nou zis pou Morisien, li nouvo mondial mintnan. Mo kapav ferme nou dan nouvo mondial. Moi, je suis très, très fière d'elle, parce que avec tous les sacrifices qu'elle a fait, et aujourd'hui, ça paye. Ben, ce parcours est assez compliqué, mais nou la pou soutenir, me zefor la, se li ki fer. Bann zefor souteni finn neseser pou ariv a sa nivo mondial la. Bann paraatlet, zot antrenn zot regilierman avek Jean-Marie Bhagirathi. Nou kapav dir aster nou enn chanpionn du mond dan Moris e nou fier de sa. E aster nou, sa ki pe vini, ankor 2 mwa, ena Jeux Paralympiques, ki pou tre, tre dir e nou pou travay, nou gete si pa nou kapav ramenn ankor enn meday omwin, enn meday pou la Repiblik de Moris. Prezans plizier personalite pou salie bann chanpion, bann otorite ki soutenir bann sportif dan zot parkour. Tout la Repiblik de Moris, nou tre, tre, tre fier ki azordi nou ena enn chanpionn du mond an para-atletism e biensir vis-chanpionn du mond. Nou bizin dir sa se le frwi d'enn travay de long alenn de tou le zatlet, de coach, avek la kolaborasion e le soutien du minister ki kanmem, bizin dir, depi mintnan apepre 7 ane, nou pe investi enormeman dan le handisport. Enn gran felisitasion, enn gran bravo. Se enn moman istorik. E mwa, mo touzour krwar dan enn sosiete inklizif e nou bizin touzour kontigne ankadre, akonpagn nou bann personn an sitiasion de andikap. Zot fer fierte nou pei e nou extrememan rekonesan. Le Premie Minis inn le ki nou vinn akeyir zot kouma il se doit. Enn pasaz o pei pou bann paraatlet ki finn partisip dan sa bann sanpiona dimond dan Zapon la, bann moman ki zot pou profite avek zot bann pros. Plizier dantre zot pou met lekap lor Laswis an fin de semenn pou partisip a bann lezot konkour anvergir. Bann kalifie pou bann Zwe Paralinpik pou profite pou pofinn zot preparasion. Dan lemond telekominikasion, Emtel pe ouver so aksionaria o piblik. Sa sosiete la inn devwal so prospektis dan enn konferans de pres azordi dan Ebene. So of inisial, li aktive apartir azordi ek li konsern 113 850 000 aksion ordiner de lakonpagni. Bann aksion de Emtel pou kote an bours le 5 zwiye, enn premie pou enn sosiete telefoni mobil lokal. Emtel pe anons so lantre a labours de Moris apartir le 5 zwiye 2024. Dan so siyaz, lasosiete pe met 25 % so bann aksion a la dispozision di piblik de se merkredi 29 me, sa dan kad enn of inisial ki pe pran fin le 21 zin prosin. Nou prospektis li disponib lor nou website. Pou bann dimoun ki anvi aste, zot bizin get bann investment broker. Nou ena sis investment broker, bannla pou fer tou le neseser pou ki zot kapav ranpli bann form, ouver enn kont CDS e apply pou aste share. Pou Chairman Emtel, Bashir Karimjee, sa inisiativ la, li pou permet a piblik pou profit de bann benefis de lakonpagni. So konsey dadministrasion pe anvizaz pou deklar bann dividand adisionel, 570 milion roupi pou 2024, tout an kontinian pou miz lor inovasion. On investit environ 1 milliard de roupies par an dans la technologie. La technologie change tout le temps. Quand on avait commencé, c'était analogue et puis on est allé digital et 2G, 3G, 4G, 5G. Tout ça, ça demande beaucoup d'investissement. On pense maintenant, avec les différentes activités de Emtel, on a voulu ouvrir et mettre des actions sur la bourse. Sa of piblik inisial la, li inskrir dan kad selebrasion 35 an loperasion Emtel a Moris. Bann rezilta de lalokasion bann aksion sou set of pou anonse merkredi 3 zilye prosin, swa de zour avan inskripsion Emtel a labours de Port-Louis. Si zot kalite lavi inn ameliore, se gras a zot reveni e a zot travay. Se repons bann dimoun ki'nn partisip dan enn sondaz ki'nn fer par firm Analysis lor zestion bidze ek tandans konsomasion bann Morisien. 2023 ti marke par konfians bann konsomater apre enn bes dan bann linpak pandemi. E nou mark enn poz piblisiter. Dan bann nouvel deor, dan Lenn pe fer extra mem so dan so kapital New Delhi, zot finn anrezistre bann saler ki plis ki 45 degre. Bann lotorite pe mem met an gard kont enn risk lasesres ek dan sertenn rezion ena mem koupir fournitir delo. Nou fer enn pwin lor nouvel letan aster la, bann niaz depi sides pe inflians letan lokal, enn ase for antisiklonn dan sidwes bann lil Maskaregn pe fer nou gagn divan. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou niaze avek bann lapli, bann lapli pou modere par moman dan lest ek dan lesid ek lor plato santral, pou ena brouyar ki pou diminie vizibilite, tanperatir minimal pou varie ant 17 ek 19 degre lor plato santral ek ant 20 ek 23 degre dan bann rezion kotier aswar. Tanperatir maksimal pou lezerman inferyer a lamwayenn ek pou varie ant 19 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 27 degre lor litoral demin. Divan pou soufle depi sides lor anviron 25 kilomet er avek bann rafal 60 kilomet er. Lamer pou move odela bann resif avek bann laoul 2 met 50. Mare ot 19 er 3 ek demin 5 er 56. Mare bas demin 1 er 13 ek 13 er 19. Soley pou leve demin 6 er 37. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li e bonn sware lor bann senn MBC.